mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayo bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayo bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayo bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayo bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā nāgagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayo bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā, dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā. Yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā. Rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā. Kāyasukhaṃ cittasukhaṃ harantu. Imupadehi mettaṃ mettaṃ verāpadehi me ca bhayāpudehi me mettaṃ mettaṃ mānāgotamadhehi ca apādakehi me. Etāddipaṃ bhavehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ varupppadehi me āmantako nissimaṃ maṃ nissi disā maṃ catuppado nissi māsaṃ nissi pahuppado sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca sabbe nakkhattāni vassantu mā te vinassamantalā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho antāni siddhisabbāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā katā me rakkhā katā me parittā. Paṭikkama bhūtāni sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Anekā sunnasaccasanto anākulā sukhī sabbe devā manussā ca pañcasīti mānānuppattī ca sadā bhavantu. Guṇakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā mātāpitā ca ñātakā suddhito candimārājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye sattā gehinā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mā mā laventu lokassāti kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dassapuññānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. ก่อนนะ รบกวนช่างเขาจะทำงานเป็นกุศล รบกวนถวายพุทธบูชา แต่เราจะได้วันทานแล้วก็ทางเยนะเขาเข้ามา จะได้ถวายใจครับ ถ้าก็ kāyena kāyena ก่อน kāyena ก่อน Paccekavasavattino, sabbabuddhānubhāvena buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ, sārīrikadhātumahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā, kāyasā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne galane cāpi. Ahaṃ vandāmi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.